Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua maua foi lenei aso, faaopoopo le soifua ma le ola, tautua ma auauna. Ia, faatalofa atu i le maimoa mai a le Puleaga Samoa Apia, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Faafeiloai atu i le tatou atunuu i ona vaega eseese. Ia, faapea foi ona faatalofa atu i le ituvai o le Talalelei i so o se Ekalesia i totonu o le atunuu. Faatalofa foi i le tapuaiga mau a tama ma tina matutua. Ia, faafeiloai atu. Faatalofa i tupulaga talavou, ia, ae faapea foi ia latou uma lava o lo o maua mai le tatou polokalame i so o se tafa o lenei lalolagi. Lea ua faaauau le tatou polokalame i le aso, tu manu ae le tulogologo. Ua toe maua foi le avanoa ma le ituaiga o Felela Malisi i Samoa nei. Ia, i le polokalame masani ai o le taumafai lea e uunai ma faalauiloa ia le tofiga felela, ia, a le ituaiga Malisi. O le aso la, ia, lea foi ua afio mai le afioga i le alii felela, Brother Siaosi, o le pule aoga o le aoga a Malisi i Mulivai. Ia, faapea foi le susuga i le faafeagaiga, susuga foi le faiaoga, susuga ia Setefano. Ia, alo mai lau maimoa. Faatalofa atu i lau afioga brother, faapea foi lau susuga Setefano. Ia, tatou tau faamalo pea lau afioga Lavea. Viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou feiloai i luma o nuu, i loo tua o nuu. E matou te faapena foi ona matou faafeiloai atu i lau afioga i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le tauatai i faiva ma tiute. O lea foi ua gagaifo le la o lenei tausaga. Ua vaai atu foi ua ese foi lagona ua amata ona pisapisa tamaiti ua le o i le potu aoga. Malo lava le onosai foi i le valaauina. Ia, ae o le tatou faamoemoe, ia, lau afioga faapea foi lau susuga i le faiaoga, ia, o le faaauauina lava o le faalauiloaina o le tofiga felela. Ae e le i see le sa o le polokalame i lenei aso, pei o le tele o vaega lea ua uma ona tatou oo i ai. Ae pei e agai lava le mafaufau agai i le amataga i le aua e tatau ona silafia e tupulaga talavou, ia aemaise foi o le puleaga, matua, le mafuaaga na mafua ai ona faatu e Sagata Masalino ma faavae le ituaiga lenei lau Afioga brother. Malie lava, malo faafetai. Ia, faatalofa atu foi i le tama o le tatou puleaga aemaise foi ia le tatou puleaga i Samoa. Ia faatasi ai foi ma tupulaga talavou e patino i ai lenei faasoa po o lenei foi fetupaai. O le ituaiga felela masalo ua silafia e toatele o ituaiga faifeau faapea foi ia tamaiti sa ia le togai foi ma le ala na ala ai ona faatu le ituaiga felela. Pei lava o le amataga lava ia, o Maselino, Maselino foi se tupulaga talavou foi tai pei o alo ma fanau i lenei onapo. Ia, o ia foi sa taumafai foi ia, sa i ai sona ia tofiga mo le aua foi ia le auaunaga ma le tautua foi i le Atua ma lona faamoemoe. Ia, o ia foi o se o le amataga lava ia o lona ia soifua, ia sa alo mai foi ia i se aiga, tai pei lava o tatou nei sa sa i ai foi ona ia tiute ma ona ia foi valaauina sa faapena ona feagai ai ma le tausiga o aiga. E pei lava la o ia se tagata foi lele sa avea ma tagata o se aiga e vaaia ia le lafumanu i totonu o Falani, i totonu o Falani lea e tupuna mai ai ia le tagata lea o Maselino. Ia sa i ai foi la sa pei o le matou galuega lea e fai nei, o le o foi lea faifeau ma e saili ni alii talavou faapea foi ni tagata e fia taumafai i le tofiga. Le gata i le tofiga pelepitelo aemaise foi ia so o se tofiga o le pei la o le ituaiga felela. Ia, a o Maselino la, tusa o ia o le sa o se faifeau malisi, e le o se felela. O ia o le faifeau malisi. O le ituaiga lea e tusa ma le se vaega lea faifeau malisi a tatou lea e tausia ia Alapea, Vaiusu, Toamua ma Tulaele ma le vaega lea. Ia, a o le amataga o lana ia galuega faafaifeau, lea la na ia tausia ai foi se tasi foi o Matagaluega i totonu o Falani, Ae na mafua mai la ona faatu ia le ituaiga ona o lana galuega masani o le asiasi, asiasi i tagata aulotu ma tagata o lana aulotu. Ia o lea la na tau ai o ia se tasi foi o tupulaga talavou e sa maua ia i le mai. Ia a o le taimi foi lea pei o le tapenaga foi lea o le tapenaga mulimuli po o le faauuga mulimuli foi lea o le a lataina maliu. Ia lea foi la na ala atu ai foi ia Marcelino ma talatalanoa i ai po o silafia e ia le Atua. Po o ona silafia le Atua ma po o le a lona faatuatua le ia ae tali mai ia e le iloa e ia po o ai ia ia le Atua. O lea la na mafua ai lena ona ae se manatu ma se tofa foi ia Marcelino, taimi lea o la ua pelepitelo o ia. Atonu tele nei o alo ma fanau i totonu o le lalolagi atoa, e latou te iloa ua silafia le Atua. Lea la na finau ai loa ia, faatu ia le ituaiga felela, e le o se ituaiga pelepitelo, le ituaiga felela, ina ia fai le latou galuega lea o le o e faalauiloa atu ia le alofa ma le agalelei o le Atua, talai le talalelei. Lea la na faatu ai loa ia le ituaiga felela i totonu o Falani. Ia pei la o le amataga lea, o le amataga lea o le na ala ai ona faatu, o le galuega ia felela mo le faiaoga, ia aemaise le aoaoina mo le silafia e alo ma fanau o le Atua, o Iesu ma le alofa o le Atua ia i tatou. Malo faafetai. A fua i le valaauina o Marcelino a Setefano e o le valaau mai o tausi le lafuma, a pei ona saunoa ia brother. Foi lele o le faatusatusaga la lea i le mafaufau o tupulaga talavou i la e leai se galuega, e le o toe aoga i mafaufau foi lele faapea e le agavaa ona e leai se galuega ma e le o tulaga lelei lona ia siosiomaga. Ia, e ono alu ai i le tofiga felela. Ae a faalogologo atu i ai i talaaga o le sagata ma le faifeau, ia e le o se tagata e lelei ni galuega, lelei se... O lea sa valaau mai i le faatoaga, o le a sau fua i ai i lea mea? Ia, faafetai mo le faafesili Lavea. Ia, talitonu lava e valaaugia o tatou e le Atua e, e le vaai le Atua i se atamai, e le vaai le Atua i le... Ae pei o le loto o le tagata pei ona itu, o le isi lea faamoemoega lava pei ona naunau ai lava ia Maselino, o le fesoasoani. Aua foi lea pei ona sa ola mai se olaga lea la ua valaauina o ia e fesoasoani i e vaivai. Atonu o le faamoemoe foi lea o Felela mo aoga, ia, mo tamaiti vaivai. E pei ona silafia foi, pei o le isi lena naunautaiga o Marcelino na faatu ai, ia e fesoasoani atu ia, ae pei o le faaaoga e le Atua o lona, lona ia foi tagata e ala i lona faatuina o le ituaiga felela. Ia, a o le faamoemoe lea pei ona saunoa ia le Afioga ia Brad, o le aoaoina ina ia iloa e alo ma fanau le Atua. I le agaga lena ma le faamoemoe ina ia faaauau pea. Atonu o le agaga foi lea o le polokalame lea, ia maua nisi latou te faaauaua pea le galuega lea e faailoa ma talai, tusa o le talaiga, ma ia iloa e alo ma fanau le Atua. Aua po o le a le tele o le atamai ma le tamaoaiga, ae a le iloa e le tagata le Atua, ia, sao lea o le tala foi lea, e le aoga le poto ae leai se faautagia. Ia, pei o se toe tali atu lea i le faafesili lavea i lenei itula. O lona uiga pei e aliali mai e aveese le mafaufau lea, aua le popole pe sa lelei le aoga pe a, pe leai se galuega, pau lava le mea o le sau. A fia auai i le come and see, sau tele le avanoa, o le mea lena, o le mea lena e fai atu. Ae aua le popole i ai i le tulaga lea tau aoaoga. Brother. Ioe, e pei o le taua lena o le faataitaiga foi po o le soifuaga foi o Maselino. Lea foi na ala ai ona taumafai le ituaiga felela foi lele ina ia tusa e le faapea mo o le galuega muamua o le valaauina o le talavou ina ia taunuu i le tofiga felela. O isi mea ia na tua mai i le aoaoina o le faalauteleina o lona silafia po o lona iloa foi aua le galuega faafaiaoga, o mea la na e mulimuli mai. Ae o le mea i le amataga, ina ia talia ia le valaauina ua avea ma felela. E ala nei ona tatou taumafai foi lea ina ia ausia e alo ma fanau ia se tulaga pei foi lea o le faaiuga o aoaoga o le aoaoga maualuga, ona o lea la e i ai ia taimi ia o lea e aoga faatasi ai ma isi tagata ma fesootaiga ma isi tagata ma isi atunuu. Ma isi atunuu. Ma ana faapea nei la so o se isi e felela o na o Samoa, ia ailoga e seā e tau finau ai, aua o lea o le a faaaoga lava le tatou gagana, faaaoga foi le tatou aoaoga e aoao ai. Ae talu ai ona e manaomia ia le e tatau ona suesue atili ina ia faalolotoina lona silafia e le gata i le tofiga, ae e suesue atili aua foi ia le galuega faafaiaoga. O le mea la lea e manaomia ai. A o le mea muamua lava ia ia te au ia ma lou iloa i ai mo le saili muamua pe o le finagalo moni lea o le Atua i le talavou ina ia ausia ia le tofiga. A o isi aoaoga foi, o le mea lena e mulimuli mai. E pei la o le mea lena e a uma loa ona faapea nei ua faauuina ia le talavou foi lea i le aoga maualuga, ua le ausia ia le Iunivesite, a o lea ua fia taumafai i le tofiga, ona sau loa lea. Ona sau loa lea nonofo faatasi ma felela, faatasi ai foi ma polokalame fuafuaina e felela aua lona ia faalautelega o lona silafia mo le tofiga. A maea, ia ona auina atu loa lea o ia ina ia faaauau ia. A oo mai loa le taimi ua valaauina o lea ua faauu felela, a uma loa, ia ona avatu lea o polokalame a mea alu i fea e faaauau lau aoga i le mea la e agavaa i ai le alo ma le ia tupulaga talavou nei, ona o nei ona po ua le tutusa pei ma aso ua tuanai. Aso ua tuanai pei o le toatele lava o matua foi o le tatou Ekalesia na tulei alo ma fanau aua tofiga. Ia a o nei ona po, ia ua ese foi, ua i ai foi le suiga, ia ua i ai foi ia nisi foi o vaega foi o le olaga ua. O le mea la lea, ia e le o toe tutusa. O le taimi lenei pei pei ua tauanau, a o aso pei ua tuanai, ia pei foi la o se mea fiafia a aiga fai mai alu i alu i o e fai feau a le faifeau, alu i o e fai, ia ina ia taumafai ina ia ausia e lea alu ia le tofiga o le Ekalesia. Malo faafetai. E moni lelei le saunoaga a brother i le tulaga lea i le eseesega o la aso ma nei aso i le finau lea sa finau ai matua i la aso e uunai ia fanau i tofiga ia a le Ekalesia aemaise o le fale o le faifeau. Ia o lenei vaitaimi, pe ua naunau lava isi matua ia tamoe mai lana tama i le TV i le lakapi, ua leai se kalapu i le lalolagi lenei e amata atu lava i Niu Sila, Ausetalia, Peretania, Iapani, e le taalo mai ai se tamaitiiti Samoa i, ia, o le vaai foi lena i ai. O la foi e i ai faifeau Samoa i isi atunuu o le lalolagi. Ae pei o le tofiga felela, pei ua ese lenei vaitau ua tau vaivai laitiiti lava le masalo o le taua foi lea o le taumafai o le tatou ituaiga e faalauiloa ma uunai le tofiga lea. I comments ia ua uma, o le a se silasila i ai? O i ai nisi o tau liliu mai i le tofiga felela po o... Ia, faafetai e tusa ai ma le faafesili Lavea, ia pei lava o lea ua ou comments lea sa fai. Ia aua o le taimi e talatalanoa ai i le taimi e faatalatalanoa ai le tamaitiiti. Ia e i ai lava nisi o alo ma pei o so latou faamoemoe lea i le tofiga. Pei ua i ai lava nisi ua amata ona omai pea ma omai pea ma talanoa, la ua tau i ai lagona e latou te fia taumafai le tofiga. Ia ae pei o le faamoemoega lava ia o lo o taumafai ia faauma lelei a latou aoaoga. Ia pei ona i ai le polokalame lea a le Kapeneti, ia pei ona saunoa foi le Afioga i le Palemia i nisi o taimi, e i ai le taimi e sau le tamaitiiti e fia nofo i le vaiaso. E alu alu lava manao e nofo i le 2 vaiaso, alu alu lava masina, ia alu alu lava lana aoaoga ua maea a ua manao loa e, ia pei ona saunoa le Afioga i le E le o pei o aso ia e tai fia tausaga faatoa, o taimi lava e te ioe ai ua e ready, ia, faapena loa ona e malaga atu i atunuu ia pei ona faatino ai le aoaoga faafelele. O se tali atu lea i lau Afioga Lavea i lenei taeao. Malo. Brother, o latou la ia ua i le taimi lea e aooga faatasi ai ma isi atunuu, lea e mafuta faatasi ai ma isi atunuu, i le e omai latou i inei pe o tatou i fafo. Talo, faafetai mo le faafesili. Tusa lava ia mo tatou lava nei i Samoa, ia, o le amataga o le tausaga ua 2 tausaga talu ai, ia ua tuufaatasi ia, ia a o tatou e tele lava ina malaga i fafo. Pei la mo le faamoemoe o le polokalame lenei, a faapea nei o lea o le a i ai nisi o alo ma fanau e E tali mai i le tali mai le, ia pei o le tulaga lea mo le tausaga fou foi lea mo le silafia o lea o le a i inei i le Maota Felele lea i Mulivai, lea o le a tatala foi ia mo alo ma fanau e fia auauna pe fia taumafai i le tofiga. Ona nonofo faatasi ai lea ma Felela, ia ona amata ai lea o le a maea, masalo pe 4 masina. E fuafua lava i le lagona, e fuafua foi i le sauni o le tamaitiiti e faaauau. O vaega muamua la e malaga atu i East Timor. East Timor foi masalo pe 4 i le 5 masina. Ia a uma atu lena vaega o la e i ai lava le naunautaiga, ia o le nofoaga a fai ai le aoga ia mo Felela, mo Felela ia e fai e Felela ma e le ituaiga Felela, o Sri Lanka. Lena la la e i ai le nofoaga e o uma i ai ia tagata ia tama talavou, o e fia o le tofiga e le gata i le Pasefika, o Melanesia, o le atu Asia, o lavea atu ai East Timor, o Cambodia, o Filipaina, ia o ifo i ai ma le auvaega la ia o Korea po o fea, ia o tagata uma lava na. E uma lava e aoga i le nofoaga lea i totonu o Sri Lanka lea e i ai le aoga mo tagata e fia taumafai mo le tofiga felela. Pei la o le vaega la lena e le o fai nei i Samoa, pau lava le matou mea e fai nei i Samoa o le amata ona talatalanoa i alo ma fanau ia o le a nonofo ma matou, ia, po o le a se faalogona, po o le a foi se lagona i le valaau a le Atua mo ia i le tofiga. Ia a uma atu lava le 4 masina 5 masina ua lagona ai ia, e tatau ona, ia ona ave loa lea i East Timor. Ona avatu ai lea i East Timor aoga faatasi uma ai ma isi tama uma o la e i ai mai isi atunuu o le le gata i le Pasefika faapea foi le atu Asia. Ia a uma foi lena vaega o le aoaoga ua fia faaauau pea, ia ona o loa lea i Sri Lanka. O Sri Lanka la masalo po o le tausaga, po o le tausaga ma le afa. Ia ona faauu loa lea i le faauuga muamua, ua avea ia o ia o le felela. Ia ona vaai loa lea po o fea le mea lea o le a faamisiona i ai, pe toe foi mai nei i Samoa, ia pe i ai foi se isi atunuu o le Pasefika po o Melanesia po o le atu Asia, o le a alu foi e amata ai lana galuega, ia ma tilotilo pea po o lona ia valaauina lea mo le se i tau le oti, ia ona faaauau foi lea le isi faauuga pei ona talanoa atu ai i le taimi ua sola, e 2 faauuga faafelela. O le faauuga muamua, ia ua oto e le tumau, ia ma le faauuga lona lua, ia ua finagalo lava e tautua i le auaunaga lea seia oo i le maliu, seia oo i le oti. Malo faafetai. A o tatou taumafai e uunai ma valaau tupulaga, o le a le sao o matua ma le aulotu, ia faapea foi le tama o le Matagaluega, o le a le latou sao i le tamaitiiti lea ma le tatou valaau atu? Ia, faafetai lava mo le faafesili. Ia, pei o le agaga lea, pei o le agaga foi lea e aoga foi le tatou polokalame. O le tele ia o le sao o matua, e foi la i faifeau ma tusa o latou e toe faamalosiau i alo ma fanau e ala i le tofiga, ia ma le auaunaga, le ofo lea i lo latou soifua mo le galuega a le Atua. E tele la le sao o matua, e oo foi la i le aufaigaluega galulue a le Atua i tiakono ma fesoasoani, ia o le latou galuega lea. Aua e pei ona fai atu, e pei o i e tapena mai ai le tamaitiiti i totonu o autalavou. Ia faapena foi ma le lagolagosua ma le fautuaga malosi a le Tama Pule o le Matagaluega. Ia, e le o faailoa, tele ia o le sao o le aufaigaluega ia faatasi ai ma matua, aua e leai se matua e manao e faaletonu sona alo, e manao ia, ia pei ona malie le saunoaga foi i tatou nei taimi ua tele suiga, pei ua tilotilo tatou, ia ae pei ua tau le itu la lea faaleagaga lea tatou te talanoa ai, pei o le agaga la lea o le galuega lea e fai mo i latou e ofo lo latou soifua mo le galuega a le Atua. Ia pei o se tali atu lea Lavea i lea vaega ua e saunoa i lenei taeao. Faafetai. Brother, o fia saunoa pe? Manaia ia le faafesili foi i se sao o matua ma tusa ia o i ai i Mulivai aua e le faapea foi le tusa o lea e taumafai matou ia mo tupulaga talavou mo le tofiga felela. Ae o le faamanatu ia a le afioga foi i Pelepitelo foi ia a le matou Matagaluega, ia, e talosaga i matua, i alo ma fanau ua leai nisi o le aufaigaluega, ua gaogao le aufaigaluega. Tele le galuega e fia faaauau pea, ia ae ua toe laitiiti. So o le faamanatu la ia a faifeau, faamanatu atu i matua, a o matua, ia, e talatalanoa foi i alo ma fanau ma silasila i ai po o le a le, ia le valaauina foi o alo ma fanau mo le lumanai. So o le sao la ia o matua, ia, o le faatauaina lea o le talosaga po o le valaau atu foi i nisi foi o alo ma fanau ia aua le ia tofiga, e le gata i le tofiga pelepitelo, ia faapea foi ia tofiga foi o felela o lo o faapena ona matou taumafai atu ai nei. Malo faafetai. E ese mai le lagona o le tamaitiiti ua ia lagonaina o ia lea, ia, po ua ia lagonaina foi le valaau. Lau Afioga brother. E ese mai la i le lagona o le tamaitiiti, a o fea e taulai i ai le tatou silasila, tatou ia felela, lea ua sau i ai le tamaitiiti lea. O fea tonu e taulai i ai le tatou silasila ina ia paleni lelei ma le lagona o le tamaitiiti lea? Male, ia, o le tulaga lava ia, pei foi ona tatou talatalanoa muamua foi, ia, e le forcia ia le ia alo ma fanau, ae e pau lava le matou galuega o le faufautua i ai ma faamanatu i ai, o lea e valaau le Atua ia te oe aua ia le tofiga, po o le a lava le ia tofiga o filifilia. Ae mo felela mo tatou lava ia felela, o le galuega tumau la lena a matou. O le matou taumafai ina ia faamalamalama i alo ma fanau ia le valaau lea ua mafua ai ona fia sau. Aua e moni lava i tatou faalauiloa nei, o tatou ia na le faalauiloa, ae o le avanoa, ia, o le avanoa lena e tuu atu i alo ma fanau po o tupulaga talavou o le tatou Ekalesia, ia, se taimi foi e paganoa e faalogologo, faalogologo po o le a le finagalo o le Atua mo ia, mo i latou. Aua e moni lava foi i nei ona po i tupulaga foi lele tele o mau mea ia e i ai nei, ia ae tatau lava ona i ai se taimi foi lea o le aso e faaavanoa, ia, mo le Alii, mo le Atua, leaga a alu foi le taimi foi lea o latou na o le galue, fai meaaoga, galue ma fai meaaoga e le, ia, e maua la le mea foi lele e faatuatua ae le ola. Tusa leaga le alu a le lotu, a leaga le alu foi lele leaga la o le tiute o le alu i le lotu, ae o le mea la e ua alu ea ia le mafaufau i le Atua, po o le mea la na ese o le olaga masani lava ia, alu i le lotu, sau, alu i le lotu, sau. Ae le o lagona Ae le o lagona. Le mea la e mataua ia e isi na taimi paganoa foi lea e fai ma nofonofo foi lea, ma toe fesilisili o le a le aso lea ua i ai, o le a le ua fia ou tausaga, e faapefea ona ou oo mai i i, o ai na aumaia ia mea na, o ai na aumaia ia le meaalofa lea e foai mai o meaai ma mea uma. Ia aua o le isi ituaiga tupulaga ia i lenei taimi pei lava o le mea fua foi lea, la e faapea ai e poulu mai le, ae le maua o matua ia e galulue, faigaluega, saili tupe aua le tausiga, ia a ola, pei lava o tama ia i lenei ona na pau le mea na o le ola. Ae le o mafaufau foi lele, o le a se mea ou te faia i lou ola, ia aua la ia matua, aiga, ia ma le Ekalesia. Ia, aua o ituaiga mea la na foi e aua o lea ua tilotilo foi i le ituaiga tupulaga lea ua i ai nei, ia, a oo foi la i le taimi ua oo mai ai puapuaga foi ia, ia ona faatoa iloa lea o le Atua. Ia ae ana faapea la o le Atua e le o se Atua alofa, e foi atu i le Atua ae fai mai le Atua, pe le iloa oe. Ua leva ona fai lou soifuaga i lou fiafiaga, e te le i manatu mai lava. Ia a o lea ua e toe manatu mai nei, ia o le mea la lea, ia, faatalitali ane pe i ai se avanoa. A i ai se avanoa ona ou toe valaau atu lea. E tai pei lava o le tala foi lea ia Lasalo ma le Maua. Faatoa finau lava ina ua... Faatoa finau lava ina ua faalogo atu ua matuai vevela lava. Malo faafetai. O le taua ia o le mea lea e saunoa i ai brother, e tatau ona i ai se taimi foi lele e faalogologo ai, faalologo, a, meditasio, ia, sole, o le tele o tupulaga ia ua i ai, pau o le mea la e faalogologo ai, na o le earphone lava i taliga le velo ma le ulu. E le, ae ua le faalogo. Ua leai se taimi mo le Atua. O le a le taua o le mea lea? O le a le taua o le o le ituaiga faalologo? Aua e ese lava le faalologo, ese le faalogologo, ese le faalogo. Pe a fua i ai ina ua e au oe ia i le tofiga fesoasoani, tofiga faiaoga, o le a le taua o le faalologo lea? I lau lou ia manatu i le vaega lea pei ona e saunoa ai, e i ai le eseesega. O le manaia ia o le pei o le isi lea vaega taua e faaaoga e tatou, o le taimi o le meditasio. Ia, e eseese lava tagata. A o le manaia ia mo mea o se nofoaga toafilemu, sa na o focus lava lou mafaufau i le Alii. E le pei la o le faalogologo lea e faalogologo musika, a, pei e oso ai, a o le faalogo lea ou te talitonu au ia i le manaia, pei o le taimi lena e te pei pei o se avanoa lelei lea, pei e te faalogoina le talanoa mai o le Atua ia te oe. A, o le mea lea, le foi lena lea e te iloa foi mo aso mafaufau. E tele ina tuu mai e le faifeau le avanoa i le aufaigaluega e o se taape kulupu pe o foi taitoatasi i se nofoaga laolao e o e mafaufau ma meditasio. E ese ia le manaia o le vaega lea Lavea, so o le taimi paganoa lea o oe ma le Atua. Ia ona o le tele o tupulaga i lenei vaitaimi, ua ese pei ona malie ai lau saunoaga, ua ese le mea ua agai i ai. Ae pei ona malie saunoaga a Pola, se i tuu se avanoa se i talanoa mai le Atua ia oe e ala i lau meditasio. Ia o i foi ia e maua ai le isi mafaufauga lelei ma se faaosofiaga mo oe e ala i lou valaau. Aua e pei foi o lau au, ia, o le taimi lena o ta aoga ai ma ta, e leai so ta mafaufau i lea vaega o ta te alu i se tofiga fesoasoani. Ia ae pei o le musumusuga, faaosofiaga, faatasi ai ma le lagolagosua a matua faaleagaga i lena vaitaimi. Ia lea na ta ua ta taumafai i le tofiga. Ia lea foi la ua ta oo mai foi i le galuega faafaiaoga. Ia, le isi foi lea galuega a Iesu sa fai. Faiaoga. Ioe, faiaoga. Ia aoao Tulafono ma toe faamalamalama. Ia, lau la faafetai i le Atua, e ui ou te le o galue se nuu, a o lea foi ua valaau au, o le valaau lava le valaau. Ia e auala foi i le galulue faatasi ma Afioga i Felela, aemaise foi le aoaoina o alo ma fanau. Pei ona i ai le finagalo i le saunoaga a brother, ia iloa e latou le Atua. Ia pei o se tali atu lea i le. Malo, faafetai. Ia, brother. Fesoasoani atu i le tusa o le ese le ia le faalogologo. Tusa o le faalogologo e i lou iloa, e na o taliga. O le faalogologo la lea, ia e maua la le mea foi lele e alu solo lava. Ae o le faalologo, e aofia ai la ma le loto. Aua a faalogo ma le loto, e mafai ona ou faia le faaiuga i lau mea o le a fai, pe ou te alu i o pe leai. A o le isi ituaiga faalogo lea e i ai, pei foi lea na ona faalogo lava fiafia le mafaufau e alu alu, ae le o alu atoa i ai le loto, pau lava le mea la ia taunuu le mea la e manatu i ai. O pefea la, o le mea lea ta te alu i ai, o pefea, pe lelei, faaauau pea. Leaga, ona ta lagona loa lea, e sese le mea lea na ou faalogo i ai. Ae a faalogo la ma le loto, o i ina la, maua ai loa la le mea lena o le meditasio, faalologo. E eseese la mea na e lua. A saofai foi la ia latou faaiuga, pe a ua uma ona ota meditasio, ona ota faia lea o le faaiuga e talafeagai ma le mea lea e o faatasi le mafaufau ma le loto. Aua a alu loa la na o le tama lea o taliga foi lele ma le mafaufau, e taataaluga foi lava lele, e taataaluga e le oo i lalo o le loloto o le lagona. Ae a faalogo la ma le loto, ia ona oo loa lea i ina e tiga. E le faigofie le mea. E le faigofie. O le mea foi la lena e pei foi o nisi o tupulaga e amata amata atu lava toe faamaumau. Ia, leaga foi a, pei o le uiga lena o le tau o le faamanatu lea e faamanatu atu, ona e pei foi lele e le o oo, e le o oo lava i le i le loto o le mea e tatau ona lagona, o le mea lea ou te alu ai e le o se mea faatafaoga foi lea mea. O le mea lea ou te alu ai, o le valaauina o lau auaunaga, o lau tautuaga, faaaoga ai lou ola. Aua le manuia lautele o le galuega lea e pei ona loto atu ai. Malo faafetai. Manaia tele le mea lea ua oo i ai. Lea ua i le eseesega o le faalogo ma le faalologo. Faalologo. Pei e eseese foi la, o le mea e fanau mai ai i le faalologo ma le faalogo, o le faaiuga. O lau faaiuga. Pei e taua tele la mea ia e lua. Aua ia, pei o le mea la lea e fua i ai lau sau ma lau, o le o lau faaiuga. E sao? Sao lelei. Ia pei o le isi vaega lea pei ona faailoa foi i le vaega lea, pei o latou ia e taumafai tofiga. Pei o aua ne i e sau ona o se vaaiga faaletagata. Aua ne i e sau faapea o lou tama, alu taumafai, ae e te sau i ou lagona ma lou loto. Aua a faapea e te sau o se tagata po o ai, ia, e le tau lau faamoemoe, ona o lea e te sau ona o le vaaiga faaletagata, ia po o se faatonuga a se isi, i latou taumafai tofiga. A o le mea lea e agaga i ai, sau lava oe e pei ona e faalogo le call a le Atua lea o lou taimi lea. Taimi tonu la, e taunuu lava lou faamoemoe. Aisea? Leaga o le faalologo lea na e, lea ua e sau ai e tali le, ma e lagona, e le o se tafaoga le, o e omai e auauna, e serve tagata o le Atua, e le talaina. Ia pei o se toe faaopoopo atu lea. Malo, malo faafetai. O le a le tapenaga mo latou ia o le a aoaoina tamaiti ia, brother? Aua e ese lava le sau o le tamaitiiti ia o lana faaiuga ma lona lagona, ae a le paleni foi ma le galuega a le faiaoga. Tusa o le ituaiga fele la ia ua i ai lava tagata faapitoa ua uma ona aoaoina i le tapenapenaina po o le tapenaga foi o tupulaga talavou mo le tofiga. E le tutusa la ma le faiaoga. E eseese la ia ituaiga aoaoga ia. Tatou ia e pei la o au o le faiaoga ia. Ma lona ufele la le aga faiaoga, e aoao ia tupulaga talavou. E ese mai le tapenapenaina o alo ma fanau ia ua fia o i le tofiga. E ua uma la ona i ai felelau ua uma ona aoaoina i le ituaiga tulaga lea. Ia o le ia ina ia faapea ona i ai tagata e i ai le agavaa ma le silafia e fai ai la polokalame mo ona o tupulaga talavou ia e omai, e ao foi ona silafia e tatau foi ona malamalama po o ai latou. E le na o le igoa, e le na o le nuu, o matua, ae tatau foi ona iloa ia ona uiga, o ana amio, aisea mea e ala ai ona amio, aisea mea e ala ai ona ita vave, a o le a le mea e ala ai ona ta le manao e lautalasao. A o pei la o nisi vaega loloto ia, o i la, e lea la e i ai ia fele ia ua uma ona faia aoaoga ma mea faapena, ina ia faatalatalanoa ina ia mafai e le tagata lea ona malamalama po o ai o ia, e le gata o ia o le tagata, a o le a foi le mea lea e tapena i ai, ina ia ona silafia, leai, o le olaga lea e te tapena atu i ai, e le na o oe, e nonofo mai isi tagata. E eseese ia tu ma aga, eseese ia lagona, eseese, ae ua nonofo faatasi ona o le valaau a le Atua i talai le talalelei e ala i le tatou tofiga pelena. So, o le manaia la lena le, ia, o le foi lele, o le le i oo i ai foi lele ua avea ma felela, a ua iloa po o ai ia lona tagata. Ua ona silafia foi, o le a le mea lea o le a alu i ai. Ia aua ne i alu pogisa. Ia alu a la ua ma, ou te alu. E le o se mea foi lea na o sina vaitaimi. Leai, o le mea lea ou te alu ai, o le a avatu lou tagata atoa, ou te alu ou te galue, ia aua ia finagalo o le Atua i le tofiga lea. Malo faafetai. Ia, se i vagana o i ai se isi vaega e toe fia faailoa, ia, pe afai e pau atu ia matou. Ma le faaaloalo brother ma Setefano. Ia, ou te manatu o lea ua lea vaega e pau le isi vaega ona o le aso a taeao o le a fai ai le taulaga paia i le Minisita, e tau o le Minisita Faafetai. le Kerisimasi. Ia masalo foi o silafia foi le sa tatou i ai le tatou polokalame o le Katekisimo. Ia e le faapea la faapea o le a faamutaina ai aoaoga a le Ekalesia, ae pei o le taualugaina mo lenei tausaga. O lea ua manino uma ia sakalamita ia e 7 lea sa vae. Ae talitonu e le i uma ai i i aoaoga a le Ekalesia. Masalo se finagalo foi o le Tama o le Puleaga i lea tausaga faaauau se isi nai suiga. Ia ae pei o le agaga lea o le misa a alo ma fanau taeao, talu ai e le i faigofie lenei tausaga. Sa feagai ma faamai, ia aemaise foi o le tele o faalavelave ma mea uma, ia aemaise foi le galuega a le Afioga i le Pule nei ma le aiga faiaoga, aemaise matua, e le faigofie. E ao ai la, uma o le faatumutumuga lea o le tatou Ekalesia. E le gata i misa amata, ia misa e taualuga i le tausaga, ia o le agaga ia o le misa e faafetai ai le Atua i lana tausiga i alo ma fanau, aemaise foi le feagai ai foi o le Afioga i le Faiilapule ma le aiga faiaoga, ia aemaise foi o matua i le latou galuega. Ia pei o le auga lena ma le faamoemoe, ia aemaise foi le tatou polokalame masani sa i ai o le tatou Kapite po o le Katekisimo. Ia na o ni auala faafaigofie sa matou talanoa atu ai, ina ia faamanino ai isi ia vaega o aoaoga a le Ekalesia, aemaise lava sakalameta. Ia pau lena o se vaega e toe faailoa atu foi. Ia ma o taeao foi, lea foi e fai le matou kamisi taeao, ia faapea foi i le Aso Toonai. Masalo o Tesema lea ua fuafua e le Afioga ia Brother ma matou nei o tagata, e mo le isi kamisi, tama la lena masalo pe 3 aso, fai si tau umi atu. Ia pei o nai vaega na e toe faailoa atu aua le molimauina maimoa mai a le tatou puleaga, ia ma Samoa atoa pei o i ai ni tatou polokalame. Ia, o se vaega lea, ia vagana ai le Afioga ia Brother pe se mea. Atu lenei avanoa i lau Afioga brother. Malo faafetai. Ia, masalo e momoli atu le faafetai ma le faamalo foi i le pulega foi o le TV a le tatou Ekalesia o lenei avanoa matagofie ma mafai ai foi ona faalauiloa atu foi e le gata i le polokalame foi o aoaoina foi o alo ma fanau, ia aemaise foi faalauiloaina foi o le matou taumafai aua foi nisi alo ma fanau a le tatou Ekalesia e fia auauna i le tofiga a o le Pelepitele, ia a o le tofiga felela. O le mea la lea, ia, o le tatou puleaga, ia, lo avanoa ia matou nei i Malisi nei i Mulivai, a faapea foi e i ai ni alo ua leva e le o toe aoga o lo o nonofo i, ia, e maua le avanoa e asiasi mai ai, a o lena foi, ia, telefoni ia au ia o le 720 4881 e valaau mai ai pe a fia talatalanoa, pe a fia. Ae pei lava le galuega lea matou te faia o le galuega a Iesu, sailiga a le au aposetolo. O e foi e pe le o ni tagata foi e e maua ni galuega lelei ma mea faapena, ia o latou foi ia o la e agavaa ma, ia o lea e i ai a tatou galuega e fia faaauau, ia e tala mai aao ma omai e taumafai. Malo faafetai. Ia, o lena le maimoa mai a le puleaga ma le atunuu faapea foi tupulaga talavou. Tupulaga talavou, aua ne i galo ia te oe o le taualaga ma le taumafaiga o lo o taumafai i ai le Afioga i le Alii Felela faapea foi le Susuga i le Faiaoga lenei. Ia, o lo o taumafai atu i se tulaga e lelei ai, manuia ai, filemu ai. O lau faaiuga, e te lelei ai, e te leaga ai foi. Ua televave le lalolagi, ioe, ae le i tuai, o lea e maua le taimi e te mafaufau ai, fai se faaiuga lelei, fai se faaiuga lelei i le faaiuga o lenei tausaga, ia amata lelei ai le isi tausaga. Ia, o le soifua ma le ola tautua ma auauna. Ae o le tatou polokalame lena mo le aso. Faafetai tele lava i lau maimoa mai. Faafetai foi i le Afioga i le Alii Felela Siaosi Ioane, ia faapea foi le Susuga i le Fesoasoani po o le Susuga i le Faiaoga ia Setefano, ia mo le avanoa taua aemaise o le faasoa matagofie. Ia, ua maua ai se oso o le tatou malaga sa i lenei tausaga, ae tatou feiloai foi i se isi taimi, a ia manuia tele toega o le aso. Soifua.